ལགས་སོ། དེ་ནས་ད་ལྟ་དེ་སྦ་གསལ་དོན་གཅོད་མཆོག་ནས་ད་ལྟ་དེ་བཀའ་མོལ་ཅུང་ཟད་ཞིག་གསུང་ཡ་ཡོད་གསུངས་འདུག་ད་ཞུ་བ་ཕལ་ཆེར་འདི་ལག་པ་ལ་སིམ་ན་ཡང་། ལགས་སོ། ད་དེ་རིང་འདི་ཕྱོགས་མཐའ་ཁག་ནས་ཕེབས་པའི་ཨ་ནི་གསུམ་བཅུ་དུས་དྲན་གྱི་ང་རང་ཚོ་གཞི་རྒྱ་ཆེ་བའི་ལས་འགུལ་ལ་མཉམ་ཞུགས་གནང་གར་ཕེབས་པའི་བོད་རིགས་སྤུན་ཟླ་ཡོངས་ལ་སྐུ་ཁམས་བཟང་ཞུ་ཡ་དང་། ཨ་ནི་ད་སྙན་སེང་ཅིག་ཞུ་ཡ་ཡོད། ཐོག་མར་དེ་བྱས་པ་ཡིན་ན་རྣམ་པ་ཚོ་མང་པོ་ཅིག་གིས་ཐུགས་སྣང་བྱུང་ཡོད་ཀྱི་རེད། ད་རིང་དེ་གཞི་རྒྱ་ཆེ་བའི་ལས་འགུལ་འདིའི་ནང་ལ་ང་རང་ཚོ་བོད་མི་སྒྲིག་འཛུགས་ཀྱི་དཔལ་ལྡན་ཕྱི་དྲིལ་བཀའ་བློན་ཨ་ནི་སྐུ་ངོ་ནོར་འཛིན་སྒྲོལ་མ་ལགས་དེ་ཕེབས་ཡག་གི་ང་ཚོ་ལ་ཞལ་བཞེས་ཐོབ་པ་རེད། ཡིན་པ་ཡིན་ནའི་ཉེ་ཆར་ད་ལྟ་ང་རང་ཚོ་བོད་མི་སྒྲིག་འཛུགས་ལ་སྐུ་ངལ་ཅིག་འཕྲད་པའི་དབང་དུ་བཏང་ནས་ཨ་ནི་སྐུ་ངོ་བཀའ་བློན་རྡ་རམ་ས་ལ་ལ་ཨ་ནི་ག་རེ་ཞུ་ཚོགས་འདུའི་ཆེད་དུ་ཨ་ནི་མ་ཞུ་རང་ཞུ་ཁྱེར་བྱས་ཨ་ནི་ད་རིང་དེ་ཕེབས་མ་སོང་། ཨ་ནི་ངས་འདི་ཅིག་ཞུ་ཡ་ཡིན། སྐུ་ངོ་བཀའ་བློན་ཐོག་ནས་ཡིན་པ་ཡིན་ནའི་མི་མང་རྣམ་པ་ལ་བཟོད་བསྲན་ཞུ་རོགས་གྱིས་གསུངས་སོང་། ཨ་ནི་ང་རང་ཚོ་རྩ་བའི་ད་རིང་ལས་འགུལ་འདི་ཧ་ལས་པའི་ཡག་པོ་བྱུང་སོང་། ཨ་ནི་མི་མང་རྣམ་པ་ཚོ་ཤུགས་ཆེན་པོ་གང་མང་མང་ཅིག་ཕེབས་ཤག་ཨ་ནི་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་གནང་ཞུ་ཡ་ཡིན། ད་རྩ་བའི་ད་རང་ཞུ་སྐུ་བཀའ་མོལ་འདི་ང་ད་རང་ཞོགས་ཀས་ཞུ་ཡ་ཡིན་པའི་ཁུལ་རེད་དེ། ང་རང་ཚོ་མ་ད་ལྟ་མཛད་རིམ་འདི་མ་ཕྱིན་བྱས་ཨ་ནི་ད་ལྟ་མ་ཞིག་ཆགས་མ་སོང་། ཨ་ནི་ངས་འདི་དབྱིན་ཇི་ནས་ཞུ་ཆོག་པ་ཅིག་ཞུ་ཡ་ཡིན། My dear fellow Tibetans and dear friends of Tibet, today we gather here on a day that holds profound significance for every Tibetan, for every person who believes in freedom, human dignity, and the power of peaceful resistance. It is a day to honor those who have perished under Chinese rule and a day to renew our commitment to our peaceful freedom struggle. We are here today not only to remember, but to act. The suffering of the Tibetan people is not a distant memory. It is a present reality. For more than six decades, Tibet has endured brutal occupation, the destruction of our culture, the suppression of our religion, and the denial of basic human rights. Our language, our traditions, and our very identity are under constant threat. Tibetans continue to endure imprisonment, torture, and even self-immolation as a cry for help, demanding the world to pay attention to their plight. We stand here today to say that this suffering must end, and that the international community, especially the European Union, must take meaningful action to address the ongoing crisis in Tibet. The European Union has always prided itself for its commitment to human rights, democracy, and justice. However, the issue of Tibet remains a glaring example where these principles have not been fully upheld. The EU must not remain silent in the face of the Chinese government's repression in Tibet. It is time for Europe to translate its words into action. Europe must not stand just in solidarity with Tibet, but in full commitment to advancing the cause of Tibet. Under the leadership of His Holiness the Dalai Lama, Tibetans have stood for peace, for non-violence and for justice. Our fight is not with the Chinese people. It is with an unjust regime that seeks to suppress our rights and destroy our way of life. Our struggle is one of hope, not hatred. Our resistance is one of peace and not violence. We will not stop until freedom is restored in Tibet, where every Tibetan can live in peace, freedom, and dignity. But we cannot do this alone. We need your support now more than ever. We call on you, the international community, and the European Union to stand with us. Speak out for Tibet and take a stronger stand. Demand that China respect the rights of Tibetans. The EU is uniquely positioned to serve as a bridge for meaningful dialogue and to hold China accountable for its actions. The EU has the diplomatic power to press for the resumption of negotiations between the Tibetan leadership and the Chinese government. These negotiations are not only path to a just and peaceful resolution of the conflict, one that respects the wishes and the aspirations of the Tibetan people. Let this rally be a reminder to the world that Tibet will never be forgotten. We will continue to stand for truth, for justice, and for freedom of Tibet. And as long as we stand together, the cause of Tibet will never die. Free Tibet and long live His Holiness the Dalai Lama. Thank you very much. བོད་རྒྱལ་ལོ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། གཞས་པ་དང་ཚོར་བ། ཨོ་ཀེ་ཀེ། གཞས་པ་དང་གཞས་དང་ར། སྐུ་ངོ་དོན་གཅོད་ལགས་ལ་ཐུགས་རྗེ་གནང་ཞུ་བ་ཡིན། ཨ་ནི་འདི་རྗེས་ལ་ད་ལྟ་གཞས་པ་དོན་གྲུབ་སྐལ་བཟང་ལགས་ནས་རང་བཙན་སོང་ཙང་ཞེས་པའི་གཞས་དེ་གཟིགས་འབུལ་ཞུ་ཡ་རེད་ཤག་ནས་ཁོ་རང་སྡིངས་ཆའི་ཐོག་ལ་ཕེབས་རོགས་གནང་ཞུ་བ་ཡིན། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཚང་མ་མཉམ་དུ་གཏོང་རོགས་བྱེད་རྒྱབ་ལ། ཨོ། ཚང་མ་ལོ་མཉམ་དུ་གཏོང་རོགས་བྱེད་རོགས། རང་བཙན་སོང་ཙང་ཡིན་ནི་ང་ཚོ་འཁྲུག་ཟིན་ད་རོ། ཚང་མ་ལོ་ག་ནི་མཉམ་དུ་གཏོང་རོགས་གནང་ཞུ་ཡ་ཡིན། ང་ཚོ་བོད་རིགས་ན་གཞོན་ད་ཚོད་དུས་ཚོད་འདི་ལ་བསམ་མེད་བསྡད་པས་མ་འགྲིག་རང་བཙན་སོན་རྩ་ཡིན། བསམ་མེད་བསྡད་པས་མ་འགྲིག་རང་བཙན་སོན་རྩ་ཡིན། རང་གི་རྒྱལ་ཁབ་རང་བཙན་རང་གིས་ལེན་པ་བྱེད་དགོས། མི་ཡི་བཟོས་མཁན་མི་ཡོང་ཉོས་ནས་བཙོང་མཁན་མི། མི་ཡི་སྤྲོད་མཁན་མི་ཡོང་ཉོས་ནས་བཙོང་མཁན་མི་ཡོང་། ཚང་མ་མཉམ་དུ་གནང་། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དོན་གྲུབ་སྐལ་བཟང་ལགས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། དཔེ་མི་སྲིད་པའི་གཞས་སྙན་པོ་བཏང་སོང་། ནང་དོན་ཕུན་སུམ་ཚོགས་པ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་བ་ཡིན། ཨོ་ཡ། དེའི་རྗེས་ལ་ཨ་ནི་ད་ང་ཚོ་བོད་ནང་ལོགས་ལ་རྒྱ་མིའི་གི་བཙན་གནོན་འོག་ལ་སྡུག་སྦྱོང་མནར་གཅོད་ཞེ་དྲག་གཏོང་བསྡད་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་དེའི་ནང་ལོགས་ནས་གཅིག་ཁོ་རང་ཆགས་བསྡད་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་ཁོ་རང་དེ་ཆོས་ཀྱི་ཕྱི་རྒྱལ་ལ་ཚུར་ཕེབས། ཕྱི་རྒྱལ་ཕེབས་ཚར་དུས་ཙམ་པ་ལ་ཡུལ་གྲུ་ཀུན་ལ་འདུག་སེ་བྱས་ཀྱི། ཨ་ནི་ཁོ་རང་གིས་ད་ལྟ་དེ་འཐབ་རྩོད་ཀྱི་ལས་འགུལ་སྤེལ་བྱས་ནས་བོད་ཀྱི་ལོ་གསར་གསར་གྱི་ཡོད་མ་རེད། ལོ་གསར་སྐབས་སུ་ག་དུས་ན་ཁོ་རང་གི་ལས་འགུལ་སྤེལ། ད་ཉེ་ཆར་ལས་འགུལ་སྤེལ་ནས་ཨ་ནི་དེ་རིང་འདི་ལ་མཉམ་དུ་སླེབས་ཡོད་རེད། ཁོ་རང་གིས་བཀའ་མོལ་སྐར་མ་5་གསུང་ཡ་ཡོད་ཟེར་གྱི་འདུག་ལགས་སོ། འདི་གང་ཡིན། འདི་གང་ཆགས་ཡག་ག། རྣམ་པ་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ད་སྤྱིར་བཏང་དེ་རིང་འདི་ལ་ང་རང་ངོས་ནས་སྐད་ཆ་བཤད་དགོས་ཀྱི་འདུག་བསམ་པ་དེ་ཟིག་གི་གྲ་སྒྲིག་བྱས་ཡོང་ན་ཡག་པོ་འདུག་བསམ། ནམ་རྒྱུན་ང་ཚོ་གཅིག་གི་ཚོར་བ་འདྲ་བོ་བཤད་ཡ་གཅིག་པོ་མ་ཡིན་པའི་དེ་ཟིག་ཉམས་ཞིབ་ཟིག་ན་གང་ལྟར་བསམ་བློ་བཏང་ཡིན་དེ་ཟིག་བཤད་ན་ཡག་པོ་འདུག་བསམ། ད་ནི་གི་ཡིན་ན་ད་ང་ཚོ་དུས་ཚོད་ཀྱི་རྐྱེན་གྱིས་དེ་རིང་དུས་ཚོད་ཞེ་དྲག་མེད་ཡ་སོང་ཙང་། ཨ་ནི་ཐོག་མར་དེ་ལ་ད་འདི་ལ་ཆེད་དུ་ཆིབས་བསྒྱུར་བཏང་བའི་སྐུ་ངོ་རྣམ་པ་དང་ནི་ད་ང་རང་ཚོ་འདི་སྐུ་མགྲོན་གཙོ་བོ་ཨ་ནི་རི་ཅར་རླབས་ཆེན་གྱི་མི་སྣ་ཁོང་། ཨ་ནི་འདི་ད་བོད་རིགས་སྤུན་ཟླ་ཚང་མ་ལ་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཨ་ནི་འདི་ལ་འཛོམས་པ་དེ་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་བ་ཡིན། ད་གཙོ་བོ་དེ་ང་ཚོ་དེ་རིང་གསུམ་བཅུའི་དུས་དྲན་དེ་སྲུང་བརྩི་བྱེད་ཀྱི་ཡོད་རེད། གསུམ་བཅུའི་དུས་དྲན་ད་ལྟའི་ཆ་ལ་ང་ཚོ་ག་རེ་ཆགས་ཡོད་རེད་ལབ་ཡིན་ན། གསུམ་བཅུའི་དུས་དྲན་དེ་ང་ཚོའི་སྟོབས་ཤུགས་ཟིག་ཆགས་ཡོད་རེད། ང་ཚོ་ད་ལྟའི་ཆ་ལ་ང་ཚོ་གསུམ་བཅུའི་དུས་དྲན་གྱི་སྐབས་སུ་ང་ཚོ་རྡོག་རྩ་གཅིག་སྒྲིལ་བྱེད་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་རེད། གདུང་སེམས་མཉམ་སྐྱེད་བྱེད་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་རེད། རང་དབང་འཐབ་རྩོད་བྱེད་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་རེད། བཙན་འཛུལ་ལ་ངོ་རྒོལ་བྱེད་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་རེད། ད་ལྟའི་ཆ་གི་ང་ཚོ་གསུམ་བཅུའི་དུས་དྲན་འདི་ང་ཚོའི་སྟོབས་ཤུགས་ཀྱི་ངོ་བོ་ཟིག་ཆགས་ཡོད་རེད། དེ་དུས་ཙམ་པ་ནི་གི་ང་རང་ཚོ་འདི་སྟོབས་ཤུགས་ཟིག་ཡིན་པ་གི་ང་ཚོའི་སྤོབས་པ་སྐྱེ་འོས་པ་ཟིག་རེད་ཟེར་ངས་དེ་གཅིག་ཞུ་བ་ཡིན། ཨ་ནི་ད་རྒྱ་ནག་གཞུང་གི་གདུག་རྩུབ་གི་འོག་ནས་ཨ་ནི་བོད་ནང་མནར་གཅོད་ཧ་ལས་པ་ཚད་ལས་བརྒལ་བ་བཏང་བསྡད་དེ། ད་ལྟའི་ཆ་ལ་ད་བོད་སྐད་ཡིག་མེད་པ་བཟོ་གི་ཡོད་རེད། ཨ་ནི་མི་རིགས་མདུན་ལམ་མེད་པ་བཟོ་གི་ཡོད་རེད། ཞིང་འབྲོག་མང་ཚོགས་ལ་འཚོ་གནས་མེད་པ་བཟོ་གི་ཡོད་རེད། མདོར་ན་བོད་མི་རིགས་རྩ་མེད་དུ་གཙང་དག་བཟོ་ཡ་གི་སྲིད་ཇུས་ཁོ་ན་བཟུང་བསྡད་དེ་ཡོང་གི་ཡོད་རེད། དེ་བྱེད་དུས་ཙམ་པ་རྒྱ་ནག་གཞུང་ལ་ད་བསམ་ཚུལ་ཟིག་ག་བོད་པ་རྩ་མེད་བཏང་ཡ་ཁོ་ན་གི་བསམ་ཚུལ་མ་གཏོགས་མིན་ནི་གི་སྤྱིར་བཏང་གི་བོད་དང་མཉམ་དུ་བསྡད་ཡ་གི་བསམ་ཚུལ་རྩ་བ་ནས་མི་འདུག། དེའི་རྒྱུ་མཚན་གི་ཨ་ནི་རྒྱ་ནག་གཞུང་གི་ག་རེ་བྱས་ནས་བོད་དང་མཉམ་དུ་གནས་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་མ་རེད་ལབ་ན། བོད་དང་རྒྱ་གཉིས་བར་འབྲེལ་བའི་ཆ་སྣ་གཅིག་མེད་པའི་རྒྱུ་མཚན་གྱིས་མཉམ་དུ་གནས་ཐུབ་ཀྱི་ཡོད་མ་རེད། དེ་བྱེད་དུས་ཙམ་པ་དེ་རྒྱ་ནག་གི་ཧ་གོ་ཡིན། ང་ཚོ་རྒྱ་ནག་གི་རྩ་མེད་བཏང་ཡ་ཁོ་ན་གི་སྲིད་ཇུས་གི་འོག་ན་ད་ལྟ་ཡོང་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད། དེ་བྱེད་དུས་ཙམ་པ་ང་ཚོ་རྒྱ་ནག་གཞུང་གི་འདི་འདྲའི་གི་གདུག་རྩུབ་གི་གོ་རིམ་ཅིག་གི་ཁྲོད་ན་ཡོང་གི་ཡོད་རེད་དེ། ཡིན་ན་ང་རང་ཚོ་ད་ལྟའི་ཆ་ལ་འོན་ཀྱང་རྐྱེན་ངན་གྲོགས་འཁྱེར་ཟེར་ཡ་མ་ལག་ཨ་ནི་རྒྱ་ནག་གི་དཀའ་ངལ་ཆེན་པོ་ཟིག་གི་གསུམ་འཕྲད་ཀྱི་ཡོད་རེད། ད་རྒྱ་ནག་གི་དཀའ་ངལ་ཆེ་ཤོས་དེ་ག་རེ་རེད་ཟེར་དུས་ཙམ་པ་ནི་གི་རྒྱ་ནག་གི་ཆེ་མཐོང་མེད་པ་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་རེད། རྒྱ་ནག་གི་མ་རྩ་ལ་ཉམས་ཆག་སོང་ཡོད་རེད། རྒྱ་ནག་གི་ཕྱི་འབྲེལ་ལ་དཀའ་ངལ་འཕྲད་ཡོད་རེད། འདིའི་དོན་དག་འདི་ཚོ་ཏག་ཏག་གི་ངས་ད་ག་ཚོར་བ་ཞུ་གི་ཡོད་མ་རེད། ད་དེ་ཚོ་ཚང་མ་ང་ཁུངས་ལུང་རྒྱུ་མཚན་ཆ་ཚང་ཞུ་ཡ་ཡོད། ད་དེ་རིང་འདི་ལ་དུས་ཚོད་མི་འདུག་བ། དེ་བྱེད་དུས་ཙམ་པ་ནི་གི་འདི་འདྲའི་གི་གོ་རིམ་གི་ཁྲོད་ནས་ནི་གི་ང་ཚོ་ལ་ཧ་ཅང་གི་གོ་སྐབས་ཆེན་པོ་རེད། གཅིག་དེ་རེད། གཉིས་ནི་ག་རེ་རེད་ཟེར་དུས་ཙམ་པ་ང་ཚོ་ཕྱི་རྒྱལ་ཡུལ་གྲུ་ཁག་ལ་ཁ་འཐོར་བྱས་བསྡད་ཡོད་པ་འདི་ང་ཚོ་ཡང་སྟོབས་ཤུགས་ཟིག་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་རེད། དཔེར་ན་ད་དེ་རིང་ང་ཚོ་ཡོ་རོབ་ནང་ལོགས་ལས་འགུལ་སྤེལ་གྱི་ཡོད་རེད། ཡོ་རོབ་གི་ད་གྲོང་སྡེ་མ་འདྲ་བ། ད་རྒྱལ་ཁབ་ནང་གི་གྲོང་ཁྱེར་མ་འདྲ་བ་མ་འདྲ་བ་ནང་བོད་ཀྱི་རྒྱལ་དར་དེ་རིང་གི་ཉིན་མོ་གསུམ་བཅུའི་དུས་དྲན་གྱི་ཉིན་མོ་ལ་གྲོང་སྡེ་མ་འདྲ་བ་1880ཐམ་པ་ནང་བོད་ཀྱི་རྒྱལ་དར་ཤར་གྱི་འདུག། འདི་ང་ཚོའི་སྟོབས་ཤུགས་ཟིག་རེད། མི་མང་གི་ངོས་ནས་ཡིན་ན་ས་གནས་མ་འདྲ་བ་ལ་ཡོད་པ་ཡིན་ན་ནི་གི་ཁ་འཐོར་ཡིན་ན་ནི་སོ་སོས་སོ་སོའི་ངོས་ནས་འགན་འཁུར་ད་ཡིན་ན་དོན་དག་དེ་འདྲ་བྱུང་གི་ཡོད་རེད། དེ་བྱེད་དུས་ཙམ་པ་འདི་ང་ཚོ་གི་ད་འདི་ཆ་ལ་ང་ཚོ་ལ་ད་སྟོབས་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཟིག་གི་གསུམ་ཡོད་རེད། གཅིག་དེ་རྒྱལ་བ་ཡིད་བཞིན་ནོར་བུའི་མཚན་སྙན་གི་སྟོབས་ཤུགས་འདི་རེད། གཉིས་དེ་ག་རེ་རེད་ཟེར་དུས་ཙམ་པ་ང་རང་ཚོ་བཙན་བྱོལ་གྱི་བོད་གཞུང་གི་འགོ་ཁྲིད་བསྡད་དུས་ད་ལྟ་ང་ཚོ་བཙན་བྱོལ་སྤྱི་ཚོགས་ནང་གི་ལས་འགུལ་གི་སྟོབས་ཤུགས་འདི་རེད། སྟོབས་ཤུགས་གསུམ་པ་དེ་ང་ཚོ་ད་ལྟའི་ཆ་ལ་བོད་ནང་གི་སེམས་ཤུགས་ཀྱི་སྙིང་སྟོབས་ཀྱི་སྟོབས་ཤུགས་འདི་རེད། འདི་ཚོ་ཡོད་པ་སོང་ཙང་ང་ཚོའི་རྒྱལ་ཁབ་སླར་གསོ་བྱེད་ཡ་ལ་ང་ཚོ་དཀའ་ངལ་རྩ་བ་ཉིད་ནས་ཡོད་མ་རེད། ང་100%ཐམ་པ་གི་ཡིད་ཆེས་ཡོད། ང་འཐབ་རྩོད་ཀྱི་གོ་རིམ་ཐོག་ལོ་ངོ་25ལ་བོད་ཕྱི་ནང་གཉིས་ཀ་ནས་འདིའི་གོ་རིམ་ཐོག་དུས་དང་རྣམ་པ་ཀུན་ཏུ་འཐམ་བསྡད་ནི་མི་གཅིག་ཡིན། དེ་ཡིན་དུས་ཙམ་པ་ནི་གི་ངས་ད་ག་ཟིག་ཞུ་གི་མེད། ད་ལྟ་དངོས་གནས་དྲང་གནས་གི་ང་ཚོ་ལ་གོ་སྐབས་ཟིག་ཤར་ཤག་དེ་བྱེད་དུས་ཙམ་པ་ངས་དེ་རིང་འདི་ནས་ཁྱེད་རང་ཚོ་ལ། ད་སྨོན་ལམ་ཟེར་ཡ་མ་གཏོགས་པ་ང་རང་ཚོས་བཤད་ན་འདོད་པ་དེ་ངས་གང་ལྟར་ཀྱང་ང་ཚོ་རྒྱལ་ཁབ་སླར་གསོ་ཐུབ་རྒྱུ་ཡིན་པ་དེ་100%ཐམ་པ་གི་ང་ཚོས་ཡིད་ཆེས་བྱས་ན་ཆོག་གི་རེད་ཟེར་ཡ་དེ་ཡིན། ཨ་ནི་ད་སྐད་ཆ་མང་པོ་བཤད་གི་མིན། ཚང་མ་ལ་དུས་ཚོད་ཡོད་མ་རེད། ཨ་ནི་སྙིང་ཐག་པ་ནས་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་བ་ཡིན། ཨ་ནི་བཀའ་དྲིན་ཆེ། བོད་རང་བཙན། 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 རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེའི་སྐུ་ཚེ་ཁྲི་ལོ་ནས་ཁྲི་ལོ་བརྟན་པར་ཤོག་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེའི་སྐུ་ཚེ་ཁྲི་ལོ་ནས་ཁྲི་ལོ་བརྟན་པར་ཤོག་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེའི་སྐུ་ཚེ་ཁྲི་ལོ་ནས་ཁྲི་ལོ་བརྟན་པར་ཤོག་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཁོ་རང་གིས་ད་ལྟ་བར་དུ་ལས་འགུལ་སྤེལ་བའི་གི་སོ་སོ་གི་མྱོང་ཚོར་དང་སྦྲགས་བྱས་ནས་འདུག་སེ་གསུང་བཤད་ཟབ་རྒྱས་གནང་བ་དེ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་བ་ཡིན། ཨ་ནི་ད་དེའི་རྗེས་ལ་ད་ལྟ་དེ་ཆུ་བཟང་ཤེལ་དཀར་ལགས་ནས་ཨ་ནི་ཆོས་གྲགས་ཀྱིས་བཏང་པའི་གི་ལངས་ཤུགས་ཞེས་པའི་གཞས་དེ་ཨ་ནི་རྣམ་པ་ཚོ་ལ་གཟིགས་འབུལ་ཞུ་ཡ་རེད་ཤག་འདུག་སེ་གསན་རོགས་གནང་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཚང་མ་ལོ་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཨ་ནི་དེ་རིང་འདི་ལ་ཡུ་རོབ་ས་གནས། ཡུ་རོབ་ས་གནས་ག་ས་ག་ནས་བོད་མི་མང་པོ་ཅིག་ཕེབས་ཤག་ཨ་ནི་ཚང་མ་ལོ་ཐུགས་རྗེ་གནང་ཞུ་ཡ་དང་། ཨ་ནི་དེ་རིང་གི་གཞས་དེ་ལོངས་ཤོག་ཞེས་པའི་གཞས་དེ་ཨ་ནི་ང་རང་ཐོག་ནས་དམིགས་བསལ་གྱི་བོད་ཀྱི་དཔའ་བོ་དཔའ་མོ་ཆེད་དུ་ཡིན། ཨ་ནི་ཚང་མ་ལོ་མཉམ་དུ་ཡིན་ད། Track please. Track 8, ལོངས་ཤོག་ཧྥ་རན་སི་གི་ད་ལྟ་བྷ་སི་ནོ་སྤྱི་སྤྱོད་རླངས་འཁོར་ནས་ཕེབས་མཁན་དེ་ཚོ་ཕ་གི་དེ་རང་བཙན་གྱི་བ་ལོན་གྱི་འདུག་དེ་རྒྱབ་ལོགས་ཕེབས་རོགས་བྱེད་ད་ལབ་གི་འདུག་ད་ནི་རང་དེ་ཅིག་ཛ་དྲག་གི་ག་ལབ་གི་རེད། ཅིག་འབོད་སྐུལ་ཞུ་འདུག་གི་འདུག་ཨ་ནི་རྣམ་པ་ཚོ་དེ་ཕ་གི་ཅིག་ག་ལབ་གི་རེད། བོད་རྒྱལ་དར་གི་དེ་བ་ལོན་གྱི་འདུག་དེ་རྒྱབ་ལོགས་ཕེབས་རོགས་བྱེད་ཟེར་གསུང་གི་འདུག་ཚང་མ་ལ་ཡིན་ད་མཉམ་དུ། ལོང་ཤ་ཡ་ལ་ལོང་ཤ། སྤུན་ཟླ་ཚོ་ཡ་ལ་ལོང་ཤ། ལོང་ཤ། རང་དབང་རང་བཙན་ཆེད་དུ་ལོང་ཤ། ཕྱི་ལོ་2008ལོའི་30དུས་དྲན་ཉིན་ནས། ཆོལ་གསུམ་བོད་རིགས་སྤུན་ཟླས་སླར་ཡང་འབོད་སྒྲ་སྒྲོག་དུས། རྒྱལ་གཅེས་དཔའ་བོ་དཔའ་མོས་བློ་སྟོབས་བློ་སྟོབས་ངོམས་ས་ཆེན་སོ། ལོང་ཤ་ཡ་ལ་ལོང་ཤ། སྤུན་ཟླ་ཚོ་ཡ་ལ་ལོང་ཤ། ལོང་ཤ། རང་དབང་རང་བཙན་ཆེད་དུ་ལོང་ཤ། རང་དབང་སླར་གསོ་ཆེད་དུ་ཚེ་སྲོག་འབུམ་ཕྲག་ཤོར་ཡང་། ཤི་རྒྱུ་ནམ་ཡང་མི་སྐྲག་རང་དབང་འཐབ་རྩོད་བྱེད་དགོས། ཤ་ཁྲག་གཅིག་པའི་སྤུན་ཟླ། རང་དབང་རང་བཙན་ཆེད་དུ་ལོང་ཤོག་ལོང་ཤོག་ཡ་ལ་ལོང་ཤོག་སྤུན་ཟླ་ཚོ། ཡ་ལ་ལོང་ཤོག་ལོང་ཤོག་རང་དབང་རང་བཙན་ཆེད་དུ་ ཆེད་དུ་ལོངས་ཤོག་བོད་རྒྱལ་ལོ། བོད་རྒྱལ་ལོ། ཨོ་དེ་སྦེལ་ཇམ་གི་བྷ་སི་འགྲོ་འགྲོ་བྱེད་གི་འདུག་ཨ་ནི་བུད་མེད་ཚོགས་པ་གི་ཚོགས་གཞོན་ཨ་ཅག་ཟླ་སྒྲོན་ལགས་ཕེབས་རོགས་གནང་ལབ་གི་འདུག་ཨོ་ལགས་སོ། ཀུན་གསལ་ལགས། ལགས་ཀུན་གསལ་ལགས་ཀུན་གསལ་ལགས། Yes. Already. You just invite them. Yes. Okay, so now we're going to have a very short round-the-table talk. In the Netherlands, we often work with multiple communities, and we believe cross-movement work is incredibly important and vital to the Tibetan freedom movement. Can you all come to the stage? We have multiple speakers. Please come to the table. Thank you. Please give it up. I believe that can be done a bit louder, right? That's it. That's the energy we need. I'm going to quickly give them a short introduction. You can introduce yourself with your name and your organization or the community that you're from. Hello, I'm Alarik Ablikim. I am from the Uyghur community and I represent the coalition of different forces in Dutch parliament. I'm Alfredo Bal and Southern Mongolian member of Congress. Yes. I'm Loretta Lau from Hong Kong, and we have a NGO here called All Day. I'm Nieves Kinsella from the Unrepresented Nations and Peoples Organization. I'm Vincent Metten from the International Campaign for Brussels. I'm Monica from the Church of Almighty God. Thank you so much. Now, I'm going to ask them a question each, and you can kind of come up with anything you'd like to respond. So for Alec Ablikim, we have, how do we work together as different communities against China? I think the most important thing is to understand the other. We know of each other's suffering. We know how to work together sometimes, but feeling the suffering of the other person, trying to understand them, will also mold us together and really take this together in a unified way. So to you, this is the community of Southern Mongolia, what is your message to China? Yes, my message to the Chinese Communist Party in that I hope that Chinese Communist Party must continue to negotiate with the Tibetan spiritual leader, His Holiness Dalai Lama, and the Tibetan government to resolve this issue, the return freedom to the Tibetan and peoples. Woo! བོད་རྒྱལ་ལོ། བོད་རྒྱལ་ལོ། Now to Loretta, we have worked together in the past as well. It's so nice to have you here. How do you believe we can become stronger as a movement? Well, I know I have only two sentences, but I want you to know the NGO that we are now working on, it started because also of the Tibetan community in the Czech Republic. So I want to let you know that we need to learn from each other. We need to support with each other with unconditional help. So what we can do to be strong as a movement is we always need to be humble to get to know each other more. Thank you. Now to a representative of UNPO, should the international community support non-violent movements or communities like UNPO? Thank you. Yes, definitely. I think the international community should do so much more. UNPO, as a platform for solidarity, brings together peoples and nations and advocates for collective individual rights and equal representation. And in this landscape, today's landscape, I think the international community should definitely engage meaningfully with organizations like UNPO, but most of all with its members, such as Tibet, East Turkestan, Southern Mongolia, to create the spaces for impactful dialogue, because that's the only way we can achieve a peaceful and just society. Thank you. Thank you so much. And now to Vincent Meta from International Campaign Tibet Europe, Brussels. What can Europe do? Thank you. I think two recommendations. I think the EU could mainstream human rights in all its policies when it's dealing with China, including, for instance, trade or environmental policies, because there is a link between environment and human rights. So this is one recommendation. The second possibility would be to add some Chinese officials who are responsible of abuses of human rights in Tibet to be put on the EU human rights sanction regime. I think this would send a strong message to Beijing. This is a recommendation. Thank you. Thank you so much, Vincent. Now we have Monica. My question is, you know, as a member of a church, how or why, what is your reason to stand here with us today? Thank you. Yeah. Ladies and gentlemen, and hello everyone. I'm from the Church of Almighty God, and it's very honor for me to stand here. But it's not only for me, but you can see our church, we have more than 100 brothers and sisters. Yeah, we are all stand here. And today marks the 66th anniversary of the Tibetan uprising, and it's a good opportunity for everyone here, and we can unite and oppose the tyranny of the CCP. And we all know that actually CCP is the destroyer of the human freedom and democracy. And the Tibetans have paid a huge price in the struggle for the freedom of belief and for the freedom of belief and also the human rights. And many people have been persecuted to death. And our Church of Almighty God has also been subjected to the severe persecution in China. And so today, yeah, we are very honored to be here. And I think that we must stand up and, you know, to oppose the persecution of China. And, you know, in our church, at least 293 people have been persecuted to death. And, you know, this, yeah, just one minute. Oh, no, I'm so sorry. We need to go on to the next one. Okay, the last one. The last one. Yeah, the last one. And, you know, so we must stand here and then stand up, yeah, to jointly call on the international community and also the democratic government to sanction the CCP and also, yeah, to safeguard the precious human. Okay, thank you. So sorry. I'm so sorry. I know you have a beautiful community here who's here to support us, and we also support you. Apologies that I must cut it short. Sadly, we do need to go to the next segment. I would like to emphasize that, you know, from our Tibetan community in the Netherlands, I think it's incredibly beautiful how movements and communities can come together, no matter their nationality or ethnicity, and that we all stand against China. Thank you so much. Okay, now we're going to our last closing segment. You must all be tired from the walking. Introduce myself. Yeah. Introduce me. Oh, she is Marcel, and she's just, you know, all the way come from Paris to The Hague. Just, you know, come bring this balloon, beautiful balloon, the Tibetan flag balloon. And she is, you know, until now she has been almost 40 years to support Tibet, cause of Tibet. And she is really a friend of 10th Panchen Lama. In 1987, she met Panchen Lama, and then I think she, and from that moment, she just, you know, supporting for the cause of Tibet. She worked very hard for us. Thank you. Keep it short, yeah? Yes, short, but you translate? No, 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 I don't. In French? In English? So, yes, Panchen Lama was kicking me like that. Be careful. Don't forget my people. What to do when you don't know Tibet? So you learn at the situation of Tibet, you see the army, I kicked two Chinese soldiers. I was afraid, but I think it was the beginning of my fight. So now we are there with the balloon, and we will come back again in Amsterdam because we will be guests for the next meeting about Tibet and self-determination of Tibet in UNPO, who was started with Jampa Tsering, who is there, Erkin Alptekin, and Lodi Gyari. Free Tibet! Thank you, thank you, thank you. Offer, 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 ཁ་བཏགས། Yeah, scarf. ཨོ་ད་ལྟ་བོད་རིགས་ཚོགས་པ་ཁག་གི་ཚོགས་གཙོ་ཚོ་དེ་ག་གཅིག་ཕེབས་རོགས་བྱེད་དང་། སྐུ་མཁྱེན་སྐུ་མཁྱེན་སྐུ་མཁྱེན། ད་དེ་མཐའ་མ་དེ་ཡིན། ང་ཚོ་པུ་ལི་སི་གི་ག་ལ་གི་རེད། དུས་ཚོད་ཀྱི་ཆ་ནས་ཏག་ཏག་བསྡད་གི་མི་འདུག་སྐུ་མཁྱེན། ད་ལྟ་ད་མང་ཆེ་གི་འགྲོ་བསྡད་ཡོད་ཀྱི་དྲན་གི་འདུག་ཚོགས་གཙོ་རྣམ་པ་གཅིག་ཕེབས་རོགས་བྱེད་དང་། ད་ལྟ་གང་ལྷག་བསྡད་ཡོད་པ་དེ་ཚོ། ད་མཐའ་མ་གི་གནས་སྟངས་དེ་འདྲ་འདྲ་བ་ཆགས་སོང་། དེ་བྱེད་དུས་ང་ཚོ་དུས་ཚོད་ཀྱི་ཆ་ནས་མཛད་རིམ་དེ་ཏག་ཏག་འགྲོ་མི་འདྲ་གནས་སྟངས་འདྲ་བ་ཆགས་སོང་། དེ་བྱེད་དུས་ཚོགས་གཙོ་རྣམ་པ་ཡོད་ན་ད་ལྟ་ཕེབས་རོགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ཡ་ཡིན། དུས་ཚོད་ཞེ་དྲག་བཀག་མ་དགོས་པའི་ཐོག་ནས། ཊེག་ཧའེ་ཏ་ལོང་ཤོ། ཨོ་ཧྥ་རན་སི་གི་ད་ལྟ་སྦར་སེ་ལོ་ན་སྤྱི་སྤྱོད་རླངས་འཁོར་ནང་ཕེབས་མཁན་དེ་ཚོ་ཕ་གི་དེ་རང་བཙན་གྱི་སྦ་ལོན་ཅིག་འདུག་དེ་རྒྱབ་ལོགས་ཕེབས་རོགས་བྱེད་དང་ལབ་ཀྱི་འདུག་ད་ནི་རང་དེ་ཅིག་ཛ་དྲག་གི་ག་ལབ་ཀྱི་རེད། ཨོ་ཅིག་འབོད་སྐུལ་ཞུ་བསྡད་ཀྱི་འདུག་ཨ་ནི་རྣམ་པ་ཚོ་དེ་ཕ་གི་ཅིག་ག་ལབ་ཀྱི་རེད། བོད་རྒྱལ་དར་གྱི་དེ་སྦ་ལོན་ཅིག་འདུག་དེ་རྒྱབ་ལོགས་ཕེབས་རོགས་བྱེད་ཟེར་གསུང་གི་འདུག་ཚང་མ་ལ་ཡིན་ད་མཉམ་དུ། ལོང་ཤོག་ཡ་ལ་ལོང་ཤོག་སྤུན་ཟླ་ཚོ། ཡ་ལ་ལོང་ཤོག་ལོང་ཤོག་རང་དབང་རང་བཙན་ཆེད་དུ་ལོང་ཤོག་ ཕྱི་ལོ་2008ལོའི་30དུས་དྲན་ཉིན་ནས། ཆོལ་གསུམ་བོད་རིགས་སྤུན་ཟླས་སླར་ཡང་འབོད་སྒྲ་སྒྲོག་དུས། རྒྱལ་གཅེས་དཔའ་བོ་དཔའ་མོས་བློ་སྟོབས་བློ་སྟོབས་ངོམས་ས་ཆེན་སོང་། གདུང་ཤུགས་ཡར་ལ་ལོངས་ཤོག་སྤུན་ཟླ་ཚོ། ཡར་ལ་ལོངས་ཤོག་ལོངས་ཤོག་རང་དབང་རང་བཙན་ཆེད་དུ་ལོངས་ཤོག་ རང་དབང་སླར་གསོ་ཆེད་དུ་ཚེ་སྲོག་འབུམ་ཕྲག་ཤོར་ཡང་། ཤི་རྒྱུ་ནམ་ཡང་མི་སྐྲག་རང་དབང་འཐབ་རྩོད་བྱེད་དགོས། ཤ་ཁྲག་གཅིག་པའི་སྤུན་ཟླ། རང་དབང་རང་བཙན་ཆེད་དུ་ལོངས་ཤོག་ལོངས་ཤོག་ཡར་ལ་ལོངས་ཤོག་སྤུན་ཟླ་ཚོ། ཡར་ལ་ལོངས་ཤོག་ལོངས་ཤོག་རང་དབང་རང་བཙན་ཆེད་དུ་ལོངས་ཤོག་ཚང་མ་མཉམ་ནས་ད། ལོངས་ཤོག་ཡར་ལ་ལོངས་ཤོག་སྤུན་ཟླ་ཚོ། ཡར་ལ་ལོངས་ཤོག་ལོངས་ཤོག་རང་དབང་རང་བཙན་ཆེད་དུ་ལོངས་ཤོག་རང་དབང་རང་བཙན་ཆེད་དུ་ལོངས་ཤོག་རང་དབང་རང་བཙན་ཆེད་དུ་ལོངས་ཤོག་རང་བཙན་ཆེད་དུ་ལོངས་ཤོག་བོད་རྒྱལ་ལོ། བོད་རྒྱལ་ལོ། ཨོ་དེ་སྦེལ་ཇམ་གི་བྷ་སི་འགྲོ་འགྲོ་བྱེད་ཀྱི་འདུག་ཨ་ནི་བུད་མེད་ཚོགས་པ་གི་ཚོགས་གཞོན་ཨ་ཅག་ཟླ་སྒྲོན་ལགས་ཕེབས་རོགས་གནང་ལབ་ཀྱི་འདུག་ཨོ་ལགས་སོ། ཀུན་གསལ་ལགས། ལགས་ཀུན་གསལ་ལགས། ཀུན་གསལ་ལགས། Yes. Already. You just invite them. Yes. Okay, so now we're going to have a very short round-the-table talk. In the Netherlands, we often work with multiple communities, and we believe cross-movement work is incredibly important and vital to the Tibetan freedom movement. Can you all come to the stage? We have multiple speakers. Thank you. Please give it up. I believe that can be done a bit louder, right? That's it. That's the energy we need. I'm going to quickly give them a short introduction. You can introduce yourself with your name and your organization or the community that you're from. Hello, I'm Alaric Ablikim. I am from the Uyghur community and I represent a coalition of different forces in Dutch parliament. I'm Alberto Bao and Southern Mongolia member of Congress. Yes. I'm Loretta Lau from Hong Kong, and we have a NGO here called All Day. I'm Nieves Cancela from the Unrepresented Nations and Peoples Organization. I'm Vincent Metten from the International Campaign for Brussels. I'm Monica from the Church of Almighty God. Thank you so much. Now, I'm going to ask them a question each, and you can kind of come up with anything you'd like to respond. So for Alaric Ablikim, we have, how do we work together as different communities against China? I think the most important thing is to understand the other. We know of each other's suffering. We know how to work together sometimes, but feeling the suffering of the other person, trying to understand them, will also mold us together and really take this together in a unified way. So to you, to the community of Southern Mongolia, what is your message to China? Yes, my message to the Chinese Communist Party in that I hope that Chinese Communist Party must continue to negotiate with the Tibetan spiritual leader, His Holiness Dalai Lama, and the Tibetan government to resolve this issue, the return freedom to the Tibetan and peoples. Woo! བོད་རྒྱལ་ལོ། བོད་རྒྱལ་ལོ། Now to Loretta, we have worked together in the past as well. It's so nice to have you here. How do you believe we can become stronger as a movement? Well, I know I have only two sentences, but I want you to know the NGO that we are now working on, it started because also of the Tibetan community in the Czech Republic. So I want to let you know that we need to learn from each other. We need to support with each other with unconditional help. So what we can do to be strong as a movement is we always need to be humble to get to know each other more. Thank you. Now to a representative of UNPO, should the international community support non-violent movements or communities like UNPO? Thank you. Yes, definitely. I think the international community should do so much more. UNPO, as a platform for solidarity, brings together peoples and nations and advocates for collective individual rights and equal representation. And in this landscape, today's landscape, I think the international community should definitely engage meaningfully with organizations like UNPO, but most of all with its members, such as Tibet, East Turkestan, Southern Mongolia, to create the spaces for impactful dialogue, because that's the only way we can achieve a peaceful and just society. Thank you. Thank you so much. And now to Vincent Meta from International Campaign Tibet Europe, Brussels. What can Europe do? Thank you. I think two recommendations. I think the EU could mainstream human rights in all its policies when it's dealing with China, including, for instance, trade or environmental policies, because there is a link between environment and human rights. So this is one recommendation. The second possibility would be to add some Chinese officials who are responsible of abuses of human rights in Tibet to be put on the EU human rights sanction regime. I think this would send a strong message to Beijing. This is a recommendation. Thank you. Thank you so much, Vincent. Now we have Monica. My question is, you know, as a member of a church, how or why, what is your reason to stand here with us today? Thank you. Yeah. Ladies and gentlemen, and hello everyone. I'm from the Church of Almighty God, and it's very honor for me to stand here. But it's not only for me, but you can see our church, we have more than 100 brothers and sisters. Yeah, we are all stand here, and Today marks the 66th anniversary of the Tibetan uprising, and it's a good opportunity for everyone here, and we can unite and oppose the tyranny of the CCP. And we all know that actually CCP is the destroyer of the human freedom and democracy. And the Tibetans have paid a huge price in the struggle for the freedom of belief and for the freedom of belief and also the human rights. And many people have been persecuted to death. And our Church of Almighty God has also been subjected to the severe persecution in China. And so today, yeah, we are very honored to be here. And I think that we must stand up and, you know, to oppose the persecution of China. And, you know, in our church, at least 293 people have been persecuted to death. And, you know, just, yeah, just one minute. Oh, no, I'm so sorry. We need to go on to the next one. Okay, the last one. The last one. Yeah, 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 the last one. And, you know, so we must stand here and then stand up, yeah, to jointly call on the international community and also the democratic government to sanction the CCP and also, yeah, to safeguard the precious human. Okay, thank you. I'm so sorry. I'm so sorry. I know you have a beautiful community here who's here to support us, and we also support you. Apologies that I must cut it short. Sadly, we do need to go to the next segment. I would like to emphasize that, you know, from our Tibetan community in the Netherlands, I think it's incredibly beautiful how movements and communities can come together, no matter their nationality or ethnicity, and that we all stand against China. Thank you so much. Okay, now we're going to our last closing segment. You must all be tired from the walking. La. Introduce myself. Yeah. Introduce me. Oh, she is Marcel, and she's just, you know, all the way come from Paris to The Hague. Just, you know, come bring this balloon, beautiful balloon, the Tibet flag balloon. And she is, you know, until now, she has been almost 40 years to support Tibet, cause of Tibet. And she is really a friend of 10th Panchen Lama. In 1987, she met Panchen Lama, and then I think she, and from that moment, she just, you know, supported for the cause of Tibet. She worked very hard for us. Thank you. Keep it short, yeah? Yes, short, but you translate? No, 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 I don't. In French? In English? So, yes, Panchen Lama was kicking me like that. Be careful. Don't forget my people. What to do when you don't know Tibet? So you learn at the situation of Tibet, you see the army, I kicked two Chinese soldiers. I was afraid, but I think it was the beginning of my fight. So now we are there with the balloon, and we will come back again in Amsterdam because we will be guests for the next meeting about Tibet and self-determination of Tibet in UNPO, who was started with Jampa Tsering, who is there, Erkin Alptekin, and Lodi Gyari. Free Tibet! Thank you, thank you, thank you. Offer, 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 ཁ་བཏགས། Yeah, scarf. ཨོ་ད་ལྟ་བོད་རིགས་ཚོགས་པ་ཁག་གི་ཚོགས་གཙོ་ཚོ་དེ་ག་གཅིག་ཕེབས་རོགས་གྱིས་དང་། སྐུ་མཁྱེན་སྐུ་མཁྱེན་སྐུ་མཁྱེན། ད་དེ་མཐའ་མ་དེ་ཡིན། ང་ཚོ་པུ་ལི་སི་གི་ག་ལ་གི་རེད། དུས་ཚོད་ཀྱི་ཆ་ནས་ཏག་ཏག་བསྡད་གི་མི་འདུག་སྐུ་མཁྱེན། ད་ལྟ་ད་མང་ཆེ་གིས་འགྲོ་བསྡད་ཡོད་ཀྱི་དྲན་གི་འདུག་ཚོགས་གཙོ་རྣམ་པ་གཅིག་ཕེབས་རོགས་གྱིས་དང་། ད་ལྟ་གང་ལྷག་བསྡད་ཡོད་པ་དེ་ཚོ། ད་མཐའ་མ་གི་གནས་སྟངས་དེ་འདྲ་འདྲ་བོ་ཆགས་སོང་། དེ་བྱེད་དུས་ང་ཚོ་དུས་ཚོད་ཀྱི་ཆ་ནས་མཛད་རིམ་དེ་ཏག་ཏག་འགྲོ་མི་འདྲ་གནས་སྟངས་འདྲ་བོ་ཆགས་སོང་། དེ་བྱེད་དུས་ཚོགས་གཙོ་རྣམ་པ་ཡོད་ན་ད་ལྟ་ཕེབས་རོགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ཡ་ཡིན། དུས་ཚོད་ཞེ་དྲག་བཀག་མ་དགོས་པའི་ཐོག་ནས། ད་ལྟ་མཉམ་འབྲེལ་གྱི་གསུམ་བཅུའི་དུས་དྲན་དེ་གི་ཐོག་ལ་ཡ་ཨ་ནི་ང་ཚོ་ཡོ་རོབ་བོད་རིགས་ཁག་གི་ག་ལ་གི་རེད། བོད་རིགས་ཚོགས་པ་ཚོགས་གཙོ་རྣམ་པ་དང་རྒྱུན་ལས་རྣམ་པ་ཚང་མ་གི་མཉམ་ཞུགས་བྱས་ནས་ཧུར་ཐག་འབད་ཐག་བྱས་ནས་ད་ལྟ་བར་དུ་ལས་ཀ་བྱས་ཡོད་རེད། དེ་བྱེད་དུས་ཨ་ནི་ང་ཚོ་ལ་ཡ་ཕྱར་གྲུ་མཉམ་འདེགས་བྱས་ནས་ཧ་ལས་པ་ཡག་པོ་བྱས་སོང་། ཨ་ནི་དམིགས་བསལ་གྱི་ད་ལྟ་ང་ཚོ་ད་སྡིངས་ཆ་ཐོག་ལ་ཡ་ཨ་ནི་སུད་སི་བོད་རིགས་ཚོགས་པ་ཚོགས་གཙོ་དང་ང་གཅིག་པོ་ནེ་དར་ལན་བོད་རིགས་ཚོགས་པ་ཚོགས་གཙོ་གཅིག་པོ་ལྷག་བསྡད་ཤག་དེ་བྱེད་དུས་ད་རྣམ་པ་ཚོ་ཚང་མ་དེ་ག་ཅིག་ག་ལ་གི་རེད། སྤྱི་སྤྱོད་རླངས་འཁོར་དང་དེ་འདྲའི་འགྲིག་མ་འགྲིག་གནས་སྟངས་ཆ་ནས་ཨ་ནི་ཕེབས་དགོས་བྱུང་ཡོད་ས་རེད། དེ་ནི་ཡིན་པ་སོང་ཙང་ད་གནས་སྟངས་ཀྱི་ཆ་ནས་ཏག་ཏག་དེ་ཏག་ཏག་བྱུང་ཡོད་མ་རེད། དེ་བྱེད་དུས་ང་ཚོ་བསམ་ཤེས་བྱེད་ཐུབ་ཀྱི་འདུག་ཡིན་པས་ན་ང་ཚོ་དུས་ཚོད་ཆ་ནས་ཏག་ཏག་འགྲིག་གི་མི་འདུག་ཨ་ནི་རྒྱ་མཚོ་ལགས། རྒྱ་མཚོ་ལགས་ཀྱིས་ཧ་ལས་པ་ལས་ཀ་ཡག་པོ་བྱས་སོང་། དེ་ག་ནང་བཞིན་སུད་སི་བོད་རིགས་སྤུན་ཟླ་མི་མང་གིས་ཨ་ནི་ཞལ་འདེབས་ཡང་དཔེ་མང་པོ་གནང་བཞག་སོང་། ཨ་ནི་དམིགས་བསལ་གྱི་ང་ཚོ་གོ་སྒྲིག་ཚོགས་ཆུང་ཚང་མ་གི་ཚབ་བྱས་ཏེ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་གནང་ཟེར་ཞུ་ཡ་བྱུང་སོང་། ཨ་ནི་རྒྱ་མཚོ་ལགས་ལ་ཡ་ཨ་ནི་སུད་སི་མི་མང་དང་དེ་ནས་སྤྱི་ཡོངས་ཀྱི་ཡོ་རོབ་མི་མང་ལ་བོད་རིགས་མི་མང་ལ་ཡ་ཨ་ནི་སྐར་མ་1་ཙམ་གྱི་དུས་ཚོད་ནང་ལ་ཡ་སྐད་ཆ་ཐུང་ཐུང་ཅིག་བཤད་རོགས་གནང་ཟེར་ཞུ་ཡ་ཡིན། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་གནང་། ཨ་ནི་མཐའ་སྡོམ་འདི་ལ་དེ་ནི་སུད་སི་དང་ལི་ཤིན་སི་ཊན་བོད་མི་མང་གི་སྒྲིག་འཛུགས་ཀྱི་ཚོགས་གཙོ་གི་ལས་གནས་ཐོག་ལ་ཚབ་ཞུས་ནས་ཨ་ནི་ཚང་མ་ལ་འཚམས་འདྲི་དང་སྦྲགས། ཨ་ནི་ད་ལན་ང་ཚོ་གི་གཞི་རྒྱ་ཆེན་པོའི་ལས་འགུལ་འདི་ད་དངོས་གནས་ཚགས་ཚུད་པོ་བྱས། དེ་ནང་བཞིན་མ་འོངས་པ་ཡིན་ན་ད་ང་ཚོ་གི་འཐབ་རྩོད་འདི་རྒྱུན་རིང་པོ་རེད། དེ་ཡིན་དུས་ག་ལ་ང་ཚོ་འཐབ་རྩོད་འདི་རྩོད་ཡ་དེ་དུས་ནམ་ཡང་སེམས་ཤུགས་མ་ཆག་དུས་ནས་ཨ་ནི་དངོས་གནས་ད་དུང་ང་ཚོ་གཞོན་སྐྱེས་ཚོ་ལ་སེམས་ཤུགས་དངོས་གནས་འཕར་མ་ཅིག་སྤར་ཐུབ་ཡ་དང་། དེ་ནང་བཞིན་ད་མ་འོངས་པའི་ལོ་2་ནང་ལོགས་ལ་ད་བེར་ལིན་ལ་ཆགས་ཀྱི་ཡོད་རེད། དེ་ཡིན་དུས་བ་ད་ལན་ང་ཚོ་མི་མང་ཕལ་ཆེར་ད་ཚོད་དཔག་དེ་ལ་3000་ལྷག་ཞིག་དེ་རེད་ཅིག་ངེད་ཀྱིས་ད་འདི་འདྲ་བོ་ཞིག་གྲངས་ཀ་བརྩི་གི་ཡོད། དེ་ཡིན་དུས་ག་ལ་ད་རྗེས་མ་ང་ཚོ་བེར་ལིན་ལ་མི་མང་འདི་ལས་མང་ང་ཅིག་ཕེབས་ཡ་ད་རེད་བ། ད་དུང་ང་ཚོ་ལས་འགུལ་འདི་བེད་ཁོ་རང་ད་ལྟ་གང་ཅི་ང་ཚོ་གི་འཐབ་རྩོད་འདི་དངོས་གནས་ང་ཚོ་གི་རྒྱ་མི་ནས་ད་གང་ཅི་བོད་རང་དབང་འཐབ་རྩོད་མ་ཐོབ་བར་དུ་ང་ཚོ་གི་ལས་འགུལ་སྤེལ་ཡ་དེ་གང་ག་ནས་གལ་ཆེ་ཤོས་དང་། ཚང་མ་ད་ལན་ང་ཚོ་ཡུ་རོབ་ཀྱི་ད་འཐུས་ཚོགས་ལ་ན་རེད། དེ་གི་དེ་ནི་ཚབ་ཞུས་ནས་ཚང་མས་ཀྱི་གཞི་རྒྱ་ཆེན་པོའི་ལས་འགུལ་དེ་ལ་ཚང་མ་མཉམ་ཞུགས་བྱ་བར་ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ཞུ་གི་ཡོད། ཐུགས་རྗེ་གནང་། ཨ་ནི་རྒྱལ་བ་རིན་པོ་ཆེ་སྐུ་ཚེ་བརྟན་པ་དང་དེ་ནང་བཞིན་ཨ་ནི་བོད་ལ་སྐྱིད་པའི་ཉི་མ་ཤར་སྨོན་ལམ་ཡོད་ཟེར་ན་ཐུགས་རྗེ་གནང་། ལགས་སོ། དེ་ནས་སུད་སི་ཚོགས་གཙོ་ལ་སྐུ་མཁྱེན་མཇལ་དར་ཅིག་གནང་ཞུ་རོགས་གནང་། ད་ང་ཚོ་ཡོ་རོབ་བོད་རིགས་ཚོགས་པ་ཁག་ཚང་མ་གི་ཚོགས་གཙོ་དེ་ཁྱོད་རང་ཆགས་སོང་། དེ་གྱིས་དེ་མཇལ་དར་ཚང་མ་གི་ཚབ་བྱས་ཏེ་ཞུ་རོགས་གནང་། ལགས་སོ། ཐུགས་རྗེ་གནང་། དཔེ་མི་སྲིད་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཨ་ནི་ད་ལྟ་དམིགས་བསལ་གྱི་ད་ལྟ་མཐའ་མ་དེ་ད་ང་ཚོ་ཚར་སོང་། དེ་བྱེད་དུས་ཉེན་རྟོག་པ་ག་ལ་གི་ང་ཚོ་དུས་ཚོད་དེ་ཆུ་ཚོད་5་པ་ཏག་ཏག་རེད། ད་ཆུ་ཚོད་དེ་གི་དུས་ཚོད་དེ་ཏག་ཏག་ཡོང་གི་མི་འདུག་དེ་བྱེད་དུས་དབྱིན་ཇི་ནང་ཚིག་གཅིག་ཞུ་ཆོག་པ་བྱས། Thank you, everybody. Today, I think we have a special, you know, many Chinese supporters. They just, you know, support us. They joined us to the rally, and they just, you know, hold a placard in their hand, just, you know, walking with us today. And they have done a very great job for us. Thank you very much, Hannah and Sanjay Jha. Thank you very much. In the future, we can work together to fight for our freedom, and we just, you know, together against the Chinese government. Thank you. Then not only that, but I think you see that here many Tibet support groups. Everybody, thank you for your heart and soul for the cause of Tibet. Thank you. Thank you very much. བོད་རྒྱལ་ལོ། བོད་རང་བཙན། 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 Yeah, cute. I see. Oh, does it not work? Oh, sorry. I see a lot of people looking a bit confused or looking around. I'd like to emphasize that this is the end of the protest. We would like to thank everyone for coming. I would also like to say that Tibet will never be forgotten, and every year until Tibet will be free, we will stand at a Tibetan Uprising Day. See you next year in Lhasa. Nee, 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 dat is culture. འཆི་མེད་ལྷ་མོ་ལགས་ད་ས་ཨ་རི་ནས་ཕེབས་རོགས། དེ་འདི་ག་ང་ཚོ་གཞོན་སྐྱེས་ཅིག་རེད། དེ་འདི་ག་དེ་ང་ཚོ་ད་ལོ་གཉིས་རིང་ཁར་ང་ཚོ་ཡོ་རོབ་དང་མཉམ་དུ་ཡོད་ཟེར་ཡ་ང་ཚོ་ལས་འགུལ་ཅིག་སྤེལ་གི་ཡོད་རེད་ད། གསུམ་བཅུའི་དུས་དྲན་དེ་ལོ་གཉིས་རིང་ཁར་གི། དེ་རིང་སྤྱི་བཏང་ག་འདྲ་བྱུང་སོང་། དེ་རིང་མི་མང་མཉམ་འཛོམས་ཡ་དང་ཁྱོད་གཞོན་སྐྱེས་ཅིག་གི་མི་ཆ་ནས། ཡུ་རོབ་གསུམ་བཅུ་དུས་དྲན་ལ་ཡང་ང་འཛུལ་ཞུགས་བྱེད་ཡ་གི་ད་གོ་སྐབས་ཐེངས་མ་དང་པོ་ཆགས་བསྡད་ཡོད་འདུག་སོང་ཙང་དེ་ལ་སླེབས་དུས་སྐབས་སུ་ས་གནས་ག་བ་ག་ས་ནས་བོད་པ་མང་པོ་ཅིག་མཐོང་ཡོད་ཙང་མཐོང་ཡོད་དུས་སྐབས་སུ་དངོས་གནས་དྲང་གནས་སེམས་གཏིང་ནས་སེམས་ཤུགས་ཧང་སང་ཡ་འཕར་སོང་། འདི་དམིགས་བསལ་གཞོན་སྐྱེས་མང་པོ་ཅིག་མཐོང་ནས་ང་ཚོ་གོམ་བགྲོད་འགྲོ་དུས་སྐབས་སུ་མི་མང་ནང་ནས་གཞོན་སྐྱེས་ཚོ་གང་ག་སྐད་རྒྱབ་མཁན་ཆགས་བསྡད་འདུག་སོང་ཙང་གཞོན་སྐྱེས་དེ་ཚོ་གང་ག་སེམས་ཤུགས་འཕར་ནས་སྐད་རྒྱབ་དུས་སྐབས་སུ་ང་ཡི་མུ་མཐུད་ནས་དཀའ་ལས་རྒྱག་དགོས་འདུག་བསམ་གྱི་འདུག་ཨ་ནི་སོང་ཙང་ད་རིང་མི་མང་ཧ་ཅང་མང་པོ་ཕེབས་ཤག་དགའ་བསུ་ཡོད། ཡིན་ནས་ཡང་ང་ཚོ་གསུམ་བཅུ་དུས་དྲན་ལོ་གཅིག་ནང་ལ་ཉི་མ་གཅིག་སྐད་འབོད་རྒྱག་ག་འགྲོ་གི་ཡོད་རེད། ཡིན་ནས་འདི་བོད་ནང་ལ་ཡ་ཉི་མ་རྟག་པར་རེ་ཞིག་རྒྱ་ནག་གིས་དཀའ་ངལ་འཕྲད་ཀྱི་ཡོད་རེད། སོང་ཙང་ང་ཚོ་གིས་མུ་མཐུད་ནས་དཀའ་ལས་རྒྱབ་ཡ་དང་ཨ་ནི་རེ་བ་རྒྱབ་ཡ་གི་སྨོན་ལམ་ཞུ་གི་ཡོད། བྱས་ན། ལགས་སོ། སྤྱི་ཡོངས་ཆ་ནས་དེ་རིང་ང་ཚོ་ཚོར་སྣང་འདྲ་བོ་བོད་པ་མང་པོ་འཛོམས་ཡོད་རེད། དེ་དེ་གི་ཅིག་སེམས་ནང་ཅིག་ཚོར་བ་ཅིག་རོགས་བ་དེ་ག་འདྲ་འདྲ་བྱུང་སོང་ཅིག་སྤྱི་ཡོངས་ཆ་ནས་གི་ཅིག་ཁྱེད་རང་དངོས་གནས་སར་ཡོང་སྐབས་ཆོས་བཞག་བསམ་ཡ་འདྲ་བོ་སེམས་ནང་ཚོར་བ་བྱུང་སོང་། དེ་ཅིག་ཁ་སང་ཁེ་ཉིན་ཅིག་ཚོགས་འདུ་འདྲ་མང་པོ་བྱུང་། ཁྱེད་རང་གི་ཅིག་གཞོན་སྐྱེས་དང་ཅིག་འབྲེལ་ནས་གི་ཚོར་མང་ཚོར་བ་དེ་དེ་གི་དེ་རིང་། རེད། འདི་མི་མང་པོ་ཅིག་འཛོམས་ཤག་འདི་ངས་དགའ་བསུ་ཞེ་དྲག་ཡོད། ཡིན་ནའི་ཚོར་སྣང་འདི་དངོས་གནས་གཞོན་སྐྱེས་ཚོ་ལ་ཐུག་དུས་སྐབས་སུ་སེམས་ཤུགས་འཕར་བྱས། ཨ་ནི་ཚོར་སྣང་འདི་སྤོབས་པ་ཡོད་པའི་ཚོར་བ་འདི་ཤུགས་ཆེན་པོ་ཅིག་སླེབས་སོང་། ཨ་ནི་ད་ལྟ་གི་ད་སྤོབས་པ་སླེབས་དུས་སྐབས་སུ་གཟབ་གཟབ་བྱེད་དགོས་རེད་བ། ག་ཅི་ལབ་ན་མུ་མཐུད་ནས་ལས་འགུལ་སྤེལ་ཡ་གི་ཐབས་ཤེས་བྱེད་དགོས་རེད། འདི་ལ་ལས་ཀ་བྱས་ཚར་ཡིན་བསམ་ཡ་ཅིག་མེད་པ་བྱས། ད་རིང་གསུམ་བཅུའི་དུས་དྲན་ད་འཛམ་ཚར་ཚར་བ་རེད། ཡིན་ནའི་ཡང་ང་ཚོ་བོད་ནང་ལ་དཀའ་ངལ་མུ་མཐུད་ནས་བྱུང་བསྡད་ཀྱི་ཡོད་རེད། སོང་ཙང་ང་ཚོའི་གི་ལས་ཀ་དང་ལས་འགུལ་སྤེལ་བ་འདི་ཐབས་ཇུས་དང་ལྡན་པའི་མུ་མཐུད་ནས་ལས་འགུལ་སྤེལ་དགོས་ཡ་འདི་ཧང་སང་ཡ་གལ་ཆེན་པོ་ཆགས་ཀྱི་འདུག་སོང་ཙང་ཚོར་སྣང་འདི་ཚོར་བ་ཡོང་ཚར་རེད། ཡིན་ནའི་ཡང་ཚོར་སྣང་འགྲོ་ཚར་བ་ནང་བཞིན་ང་ཚོའི་གི་སེམས་ཤུགས་འདི་འགྲོ་ཡ་ཡོད་མ་རེད། ང་ཚོ་མུ་མཐུད་ནས་དཀའ་ལས་རྒྱབ་ཡ་གི་ཚང་མ་ལོ་མཉམ་དུ་ཡིན་ད། ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཐུགས་རྗེ་ཆེ་ལགས། ཐུགས་རྗེ་ཆེ།